haso yanga tsiku la lero ili ku Ericus workshop ndi kumene tikhati tikucheza ndi nyamata waluso kwambiri komanso amene amapanga haso yosangalatsa yochititsa chidwi. Mukandiona kumbuyo kwangaku mbali imene iyi kuli sapato zooneka zabwino kwambiri. Mutati mwangoyiona pena pake mukhoza kumafunsa kuti kodi imeneyi ndi Italy kapena Germany. Koma sapato zimene zizi akupanga ndithu ndi mwana wa mudzi momuno kwathu kuno ku Malawi, amene yuyu ndithu amene tufuna ticheze naye. Nde mukayiona sapato iyi amayipanga kuchokera yekha factory yekha. Ine ndisongananisiria tufuna timve zambiri za haso imene amakhala kupanga panopa, kenako atiuza kuti kodi amakhala akupanga madongosolo tani. Khalani pomwepo. Takupezani ku Ericus workshop. Kodi Ericus ndi dzina lanu kapena dzina la ntchito yonse imene mmakhala mukuchita nayo kuno? Dzina langa ndine Eric Maonde and Ericus inangobwera as my adventures omwe mapanga naona kuti at least pakhalika brand name kena kuti mina amawa ena akamakhala kuti akuchita zimina kaleseka ndi zasapatozika ndi zina azikhala identified with. Nanga sita vala kwa ina Gucci, tavala kwa ina Adidas, ina DKs kale muntu kale. So at least avale konjani Ericus. So hii ndi ngati brand name. Of course ntime ine tikupanga za music production tinkagwisa ntchito ngati ka nickname ya chanchani kwa mabasi naona kuti Ericus ndio yala kwa. Chimachitika kuno ndi chani kwenikweni? Kuno kulunde kuchitika zingapo. Tikupanga shoemaking imeneyi pamalo pake pompano, and tikupanga welding and fabrication, ndi tikupanga so carpentry and joinery. Zinthu zimene zizi zomwe tikupanga panopa nanga si depending on kuti ma services momwe kulili kunoko timaona kuti I think pamalo panopa anthu pakusowekera zakuti fakose kunoko kulibe mapanga sapato kose kunoko mwina ndipena pake pamodzi amapanga welding. So ninaona kuti nafezi kaya as a service provider tizipanga panopa. Tibwere ku nkhani yopanga sapato zimene tikuziona apazi ndi mwina ndi zinanso zimene umakhala kupanga. Ganizo limene linabwera bwanji? Ninkakutia sapato ndizitenje. Should be kuyambira 2016. Okay. Nde takutia ndithu zitenje. Nde mato nthani akakutia sapato umati komali nthu isiyanga. Sapato zimene zimakhala zoti wazigula kwina kwake ndikungozikutira zitenje zimene ukufuna. Umoja town moja. Okay. Nthawi ndo panga vending. 2013 to I think 15 now to gwisa mashati ngata. Ndeta gwisa vengena kompome ndikupanga kaja hivi. Tifanta tinkavina so nthawi ene. The winner anatipangira sapato achitenje. Then taiona basi I was like kachinthu kakhangati naneso nthako yeserara. Napita town kugula sapato khangati nayo 1500. Nakangana salu bosti kwanga nangu ambogwira phwasula. Peza kuti ndatani wina akanduza kaoneka bwino ra. Basi ndipo mwezi naambira kena ko 2019 ndipo mwe nditachokera Cape Town tabwera kuno ndapeza dai nako 25 kucha apa panga sapato nangoti ndipozitseni. Basi mpaka na 2020 I registered the business pomwe ndapeza kuti tutani ndikupanga sapato zimenezi. So sukuti naitopitira ku school kuti ukaphunzire mapangidwe a sapato, passion inangobwera kuchokera mu nthawi imene unaona za sapatoyo ndi ukaphunzira ku 25. Unkakaphunzira chani kuti ukena kati tikapita ku school tiyelekeze za agriculture amakuza zoti timatele iweyo kopanga sapato makaphunzira chani kwenikweni? Kumene koko usually ada also I think sukuti school inapita nayo patatu kwenikweni. And I appreciate kuti anandani anakwanisa kuti andiphunzitse. Siningane kuti zinachitopita mpaka ngati mu school yanchanga panga study course ina yake no. Kongodziwa kuti chinthu chiti timambira motere pattern timadula motere timapanga kuti masoka motere because 2008 ndipo mwe ninaphunzira nikasoka zovala. Okay. Nali chitako soza hotela. Nde zinabe zoti zangophatikiza kuti ndadziwa kwechi nde awo anali wakangomba nkota kuti munthu yazitani aziphunzira ngati azithawa panga nawo zimene zizi. So namba kupanga masando kenako basi na panga graduate from there nkupanga nawo chani mapanga sapato maona khangati nthawi makachita ndekhala. Wow. So poyamba umatenga unayamba kumakutira sapato zoti wina wapanga kale. Panopa sapato umapanga weka. Kuyamba mpaka na kumaliza. Kuyamba da mpaka na sapato ngoneka kuti sapato. Mwezi lili izizizi. Leather let's end up as a leather. Tidula, tikadula
kena kuti soka tikasoka kena ko basi momwe chimaonekera iyi mpaka nomalizo oti sapato yose timathawa panga zimangovuta kuti uno kunthani yake ma materials amavuta komanso mina tilibe limited ndi zipangizo zina ndi zina komabe sizimatipangisa kuti tikanika umapanga zinthu timango chitabe ndithu nangasi mmalayo kuna nthawi namapeza kuti mwina kama suppliers athu angopezeka ndi zina zake chabe zina alibe ndesu kuti ndikanika umapanga engine ngati zizi timapanga koma kumambiro tinkatenga timapenga ma leather bag tipita ntown umodzi tipeza ka bag kena kuti malomota amayi naka akanyamulezi zinthu fero mati tikasandutsa chani sapato ni makapwetula kamene kale kapwetula basi nditikapanga choncho makhauti sapato basi to nanga munthu anganene kuti ndi sapato ije ndichikwama ngati ndifuna ndidziwe pamene popo kuti ma materials wakamba za materials kuti tipange sapato makamake niyo mukamapanga ma materials amene magwisa ntchito ndi chani okay, in terms of leather mashopo amapezeka ene koma amakhautula mina somewhere close to ngati iji chagwidwa khangati 750,000 faina aka amafuna kuti apangire ntchito inake nde imagine materials yo nde munthu afuna sapato ziwiri nde kuti sitinawina olata afuna sapato 4 suti ungakhalu wina so leather timatha kupeza leseka ndi locally amatha ina kupezeka naye kumlionda amatha kupezeka naye koma vuta kamfuna tigule 200 square foot so ukawerenga maona kuti ndi million nde ufuna mina sapato 4 nde mamba bebo so I think yo safuna kuti azipanga deal ndingati magezi oti ife tukamba momwe tichitira mwe koma mina ma big companies amathaupanga so tikamapanga sapato leather jali apo tadula pamafunikira ndeto peza ka pattern ma pattern ngatawa ere ukapeza pattern yo pomwe mapeza totani umadula ukadula kena kutuma kasokera wa machine yake amene wawa tikasoka pasi pa makhala body timagula so ntono pamakhala ma body pasi munaona pamakhala kachitsulo kena yake apo kashanki kamene kacho kuti sapato ime udzi kasichisamoneke ku upanga peya yonje imene amakhala kashanki kachi kama kwa sapato sezita ya taikaika majani mashanki ndikaika shanki kena kon pomwe timala timapeza ngati zapa seeds zapa seeds from there timanika kuti ichichi chikalowepo kuti upange shape sapato chonchi imanika kuti uyu phazi zitani zikhalira endapo awo timacha malast ena amati zikombole ena amati mamods zimene zizi zomwe zimatani zimapanga complement iyoyo so umakhala kuti chijo ni olongati momwe chili ichi let's say ichi ndapanga ndasoka ndadula then umatani umakaika pamene papa kukunga ichichi chinali normally chisalu basi mwamba kuchisoka kunoku kuchilumikisa pattern yake so ilipompapa ndi mukati pattern inde kuti design imeneyo kapena design lero so ukakati umangoendera momwe chaendere chomo chimakhaso china cha iyi timaicha kota ya mbali timaicha makota awa timaicha mavamp vamp yankati vamp lining ndeka kachoncho pomwe makapeza mana ya body ja timaika ukuku panga yose ikhale mods kapanga choncho ndimaiza mankhwala kuoneka black wawo shoe cement amene ondo moti matani tikapaka kuku basi tukaphatiza ndi ujenuja ndimakhala kuti paka shoe cement ukoso timakapaka shoe cement ndikuphatiza imakhala sapatarani mupanga mamaliza zimakutengira masiku angati kuti upange sapato kapena peya imodzi upange zimakutengira masiku angati ngati ndikamakhala ndipanga ndekha nangasema process ena amakhala otibweza amene amathapeza mwina tsiku lonse makhala ndapanga sapato imodzi peya koma since ndi ma guys timakhala wina udula icho wina panga icho wina usoka ndi makhala yani chikufulumira ndipo panopa kwa tsiku mathapanga mapeya mwina follow bwino ansaku unapo zisaso ndiweyo kapena apapo pali mmodzi ndi ningoto mmodzi ndiweyo da carpenter kuyeneka kuti abwere andipeze Monday I think is on sick leave nde amene wamanena kuti afirika kuti pali ntchito kachepa kuku tizibwera tiziphunzira naso chani shoemaking as you can see kuti apapo sonalemba kuti timaphunzitsa kupanga sapato timaphunzitsa kupanga so welding and fabrication timaphunzitsa so chani carpentry ngasiva ja Malawi tuthandizana kuthandizana tokhatoka munthu akabwera kuti ndofuna mundipangire sapato mumakhala ndi
kuthekera kumene kuti mumpangira imene akuganiza kapena muli ndi special ma design amene mumakhala mukupanga kale? Okay, as long as it is sapato, right? And as long as materials akupezeka, sapato limatha kupanga. Ndiye chomwe chimachitika ngati nomwe ndi design yoti mwina mnayo pa internet. Bwino basi undionesa ndikuza na imene ifunika zakuti. Koma chakuti palibe. Mutitha kupanga replace chakuti ndi chakuti nimuvomereza. Nangasima kuti ndi mgwirizano wa ino ndi ine. Pamene ma design omwe ndili nawo kunoku. For catalog gain I think ije number ine ya 09 ichi. Hizi ndipo sababu zomwe ndapanga zambiri. I think above 200. Kufika panopo apanga sapato zodusa 200 ma designs yetu. Ma design. Okay. Ena makauti ndapangena nangozi yapo. Kama kaji carton ndizi mapate izi ntoje pachabe tometa apo. Ndipo dzina zake ucheni ku stores. Okay. Ndiye munthu akakauti afuna yathu timamuza ife zathu ndizi amaona. Kapena amanena kuti aine ndaona pa internet zimakhazi mathekasa. Sapato zimene mapanga inuyo ndizazi bambo zokha kapena oloso zazi mai. Zazi mai ngati ndi zaji zimaizi. Imene iyi mwaipanga no kanso kuno? Iyi inapeza kuti mzanga wina wake nzungu inaloti yatha. Ndana nikuti zingatheka panga replace chi yose mumwe pangira napanga replace chi ori yenda panga yose nteka iyi. Waivala so nthaitali. Okay. Inawera marata ngomalizisa upange chanchani. Ndeza chizimai timatha panga. Koma so nangasinzo mwemene ma suppliers athu kunoko. Pomapeza topita umeoja angopezeka ndi zapasisa sapato zoti zachimuna. Ndena ngefetitani. Ndekuti kwambiri mmapanga zachimuna koma zachikazi so mmatha kupanga. Zachikazi mapanga tima flat tija ngati even is maskushu achikazi rawo. Imene so mnapanga kuno? Okay. Iyi jina yake ndi design yake kapena kuti pattern. Ayi ndio ndi tadula ije. Leather wake tadula. Pattern ni makao ko. Iyo makao tapanga ije. Basi yawo yango sauti ningoika jani ka bako kacha. Basi akavale mwana. Tikupitirira kucheza ndi Eric Nyamata amene haso yake amapanga sapato kutenga zimene anthu ena akuona ngati ni mabagi amazipwetura ndikukunga sapato yake ndithu nkomaoneka ngati mmene ikuonekera iyi ndikuitinda ndithu lebo yake Eric's maluso losiyana limene limene Nyamata amene iyo amakhala kupanga. Ndi tikupitirira kucheza naye tufuna timve bwinobwino kuti kodi ma size zimakhala motani kuti timadziwa kuti kuli ma size odabwitsa ma size oti osiyana atifotokozere kuti zimene zinso zimakhala motani. Khalani pomwepo. Tigambe za size za sapato. Mumadziwa bwanji kuti iyi ndi size yakuti kapena mmapanga bwanji kuti iyi size ikhale mwakuti iyi size ikhale mwakuti? Okay. Za sapato ma size. Nthawi nako mathangona kuti adawa mapanga size 7. Size 6. Okay. Nakasima kati wajiji disanthawi tale. Koma timatha kupenga tape ichi. Timaiza ndikuti kuchokera uku ndikuzamaliza apa. Nde umatenga let's say mwina wepanga measure kan ma centimeters kanthawi nake ma inches umapanga convert upita pa internet. Okay. Upanga convert even pali makakilera ena amatha kupanga convert from inches to mwina kandi feet. Okay. Ndio umatha kuona weka imatha kumauza kuti mwina kandi 26 inches kachakucha kuti imakuza kuti ndi size yakuti. Komanso amakhala chart ya ma sizes. Pamakhala UK, US, China zimakhala ndipo timatha ngoona. Komanso the best thing timangomuza munthu abwere. Timuza tiyeze basi. Tiyeze ifana ngati mapazi momwe manene amujama siyana. Takumana kwa ma size mina 13. And ndakumana kwa ndada nake. Akafuna tapange sapato. Nikapange repair inali safety boot. Sapato imene yo inesi nayoneko. Inali yotani imene. Inaye kulo osati masewera. Mwina kunene pa kunde kuti chonchi. Kula sapato ri nangu inyamula nthawi nayi ndikudusa pena aliso mango yang'ana. Koma imene akavala ndani. Bali wake Goliath. Ata amene ndetu makumana nazo ma size osiyana koma ngati kunoko timatha kupeza lese momwe kalira akakamwe ka size 5.
ndeti maona kuti 5 munthu afuna 6 ndeti tungonjezerako pang'ono itakwana ije ndeti kandi 6 yomwe ili 7 ndimatongonjeza ikhalapo 8 yomwe ili 9 ndimangonjeza pang'ono ikhala 9 ndizo zomwe manager chifama nikati khali ma size ose manika list pakhali mina zimatumba zifolo apopo za malast ndi malast kuno kwa mapeza ta madula okay ndesi ndinganene kuti aliyese kuti phazi lanu ndeti nkagule last ndeti nditengwa sapoto yokale ndesi ndinakupangireni ndechifakire mangopeza benjira kuti basi tirani tingo we make do tirero chiyambire ni kupanga sapato yeah. Unapangako size yoti munthu osamukwana koma mwina atabwera kuti kuyeza bwino mukatema matani ndimapanga so ina basi it's my loss sinimafuna kuti munthu adandaule kuti apoti yathina ndazita kangoivala nimapanga stretch ingatambasuka aya izine ndimaona kuti it's best kuti nditani munthu uja ndimpatse chomwe katundu yemakufuna ndapangirako ena kumona this engine sapato ndi yabwino koma kathina chala ichichichi basi ndeti mapita so town ndeti ndikagula so materials basi ndimpatsira atani azipita naye anthu amati mapazi a munthu amasiyana ena amatira kumanzere limatokhala ling'ono pena lalikulu kusiyana ndi zake ndizoona zimene zicha nzoona zoona ndi niyo mukadaulo wanu mukamapanga mmapanga ukadaulo otani kuti zikwane bwino nzicha timanena kuti timaiza ndeti phazi lawo kuti maona kuti mwina lawo kulikwana kama inches akuti lawo kulikwana ma inches akuti ndekoma the only disadvantage ndi idzidzidzi zimapeza kuti zimatani zimafanana so ngakhale china chifupi china chitali chifukwa upeza kuti mwina size 5 yomweyo wina wake mapazi ake mwina nda balanced wina ndo ndali wina itali na mfupi ndeti mangofuna likhale ndiyo balance so timatengera phazi lalikululo ndeti ngati ali size uwo mwina kaima talika mwina kandi ikwana size 7 uyu makhanga tibeka 6.5 timangotenga general kuti yani 7 kusiyana nguti kaptine bora nanga simpazilika kandika space uko koma mapazi amakawasiyana era wa chiyambire ni nthawi yanu yoyamba kupanga sapato kungokhala ndi mwina an ideal figure mwapanga sapato zingati I think koma above mina above 400 500 zinadutsa zoti panga mina sanda betako chifantana yake mati nkamayang'ana ndimaona nangasi nasunga zina mapeza sina jambule nkamaona kanga tetu munthu ne ndachita sapato ndithu zina zoti mwina munthu anango zatenga sina ipange document koma zonse zomwe napanga document makhabe ndikumaona kuti ndachita ndithu nangasi 2020 mpaka pano tuchita bisapato zina ndizi ziwonjeza mafiga kuti musankhe kuti sapato mtengo wake ukhale wakuti ndi chimasankha ndi chani kuti mubwere ndi mtengo okhazikika size imapanga play party and materials amapanga so play part cause ngati pamakhala zina ngati zila pasipo izo zimenezo zimakhala zoti zina zochipirako ndipo pamapezeka izoti zimene zodulirako so timangoona kuti timapanga calculate cost production cost ja ndio imakamba za agent za mtengo koma sori timangana nkhope kuti ali ndama awa apatseni 80 awa 90 awa 70 koma zimangotenga materials koma so ngati in terms of uyo momwe mukuyeneramo ndi ione ngati ngaje materials ambiri nditi between these two ichi chachikulu yeah ndeti matenga so kuti okay iyi khanga ni materials yake matenga ambiri let's say mina zina nthawi imene tikuisa mangati mabagi timataona kuti mina ndagula mabagi awiri kuti ikwane sapato imodzi iyi ndagula imodzi ndesi singafanane singafanane mitembo pamene mwakhala mukupanga haso yanu imeneyi ndi sapato zedi zimene anthu ambiri amakhala kuzikonda ningati mabuti zima jombos magazi ambiri ase ndifuna zikavala ku office wina ayi ndifuna zingochenera so zimenezo ndio mwe ndiona kuti ndapanga kwambiri ma school shoes ndachita koso nthawi nake ajana press trust anaza ndipatsa koso ka agent kuti ndagwire kantchito mapeya angapo nakapereka umeneko asimaona kuti kangati zili bwino ndithu muli makobidi mmene mwe amapezeka ndalawa ndithu anthu amati zinthu za ku Malawi timadulitsa ndizoona zimene zijaka kapena sizoona nanga sizomwe ndinazo kuti upeze materials oti a quality
zimatengera kuti iwe munthu watani wapeza zinthu zina mwina leseka unaitanisa kuchoka South Africa ndi ukambe kuwerengetsera ma costs akumene kuchako koma even ngati konkuno locally imapeza kuti kutungu kangopeza zinthu ndeti mina ndipite in town ndikagule izi chabe ndeti mina mpite kandi ku 25 wina akali nazo ndikagule mina ndi less than chani ndi makhawati ukawerengesa zonsezi jamakhala beka mtengo ukujabe koma sukuti ukudya ngati kwambiri ayi for let's say production cost makhala mwina 70,000 iwe kupanga 85,000 sukulu adulisa kwambiri mix pamene pondeti ndikhale ndi anthu oti wayenika kuwalipira then ndeti tiyambeza ma rent pano ndeti ineso kuti at least memo tidye pamalo pano maona ndi makhabe kuti tikungofuna tingopanga covered ma costs somwe tikupanga igenero koma sori madura kwenewe iweyo umagula sapato kumavala kapena umangovala zokhaziwakha zimene wapanga weka ine ndimagula sapato aya ndimagula sapato okay ngati ndinavala ku sapato from 2020 sizinapite 6 makati basi okay nakasizi makati ophika ndine ndefungo ndichulukira lakuchulukira ndi makati nthani yake olokena kaka usangalatsa mangoti akakatukhanga tini ngotani ndivale basi koma even mtani mwamba upanga mziona sumuvala kwambiri mwina pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu ndifuna ndidziwe zinthu ngati zimene zizi sapato zimene umakhala kupangazi ndikumagulitsa weka kuzipanga weka Amalawi amatenga serious kwambiri kapena zimakhala motani fa ena sakhulupirira zinthu zoti zopangidwa konkuno ayi kunoko ka skepticism kamakhala kobe nakasizi amakhala Malawi angapangeza nzelo even olakhala kuti manena kuti ndapangai afuna kuti akhalepo mpano akuone uyambe yenikena kuone usakena kumalize eri nde nchifakeri timangovomereza kuti nangasiyo wose umangapanga appreciate kuti tupangadi kunoko koma only proof ndife nkumati tikakhala ngumazisi apo wina abwe yavala wina uzakonzake inetu anapangisa chifana ngasi ma referrals ndo mama tithandizira kwambiri ngati feya ndakakhala kuti akuchitika mpomwe mapeza kuti anthu awamba kukhulupirira kuti munthu uja fana madabo ngati ma customers ayi ambiri ndi anthu oti ena sa Malawi okay azungu abwera I know Eric ananipanga zakuti ngati yamemana kuti ndizungu pali aina kuti ndidziwa kuti ndi mati atikhulupirira ndakwina atokaroka ngara amara ayi sindingavale miezi iwiri okay koma sapato zilizonse kuno mmatha kukunga ndithu timatha kupanga ya sports bwinobwino nso kupanga titapanga koma zichomanazi kuti we need to get this kuti from jani titalo wina aka mapezeka mapanga itse mwanga chovuta chana apa ichi chifana ndijo ni modzi ri okay pamene imavuta nzoti mina zojoina zambiri pali makota zaphatikiza chani pamene ndi chimodzi basi chisalo ichi chonse chimabwera limodzi basi koma kupanga sapato ndi machine ndi chani at least ukhale ndi machine ndi kuti zikombolezi zikhale zilipo leather apezeke ndi zapasidzi basi ndiro makhala at least uli pabwino nangasizi nazo umatha kuona be kuti ndithamayangana mumuno mazipeza masomphenya ntchito yanuyi mumafuna ifike potani kapena mukuona tsogololo wala motani okay ineyo apart from kuti ngopanga ineyo being on the spotlight ndimaona be kuti ntazamva mwina achinyamata angapo akumanena kuti naneso to ndagwira ndamene pano ndiuchita zangawo because ndaisesako nthawi nake mata tabwera mu tingogawanako kakutiko muzaphunzireko kuno koma ina be amati akudulitsatu akungophunzira mina miyezi chakuti afuna zakuti koma imaona be kuti zimathandizira kuti munthu sungangopanga for free nangasindo eninga ndiuze ma materials kuti ndimphunzise munthuyo then ndoenika kuti mwina pamalopo adye chani ndeti nali makhati ngopanga cover ma cost apa mijinayo so I would like kuti ntazakhala ndi malo ngati kupeza malo ndikupangapo build my infrastructure ndikukhala ndi ngati malo tizipanga za wedding zija zichitika pompo ngati za carpentry zija zichitika pompo shoemaking zichitika pompo ngati industry tumwe pali ngati pa game pacha or pa gateway pacha ibara kwa ma stores ati Ericus anthu abwera zili zoda tikava sapa region ngati funa kuti zovala angasipa cha already told you kuti mata timapanga masoka aswe which means kuti sinimata ya zomwe ndili ngati pacha ndimakuza nsono kuti pali ndi umathandizaso ma student kapanga study India
chani mezi azimathandiza so kuti magezi aja azipeza kuti akapitoko akabaso luso mmene wakubwera nalo kuno so maluso ati maona ngati amakhala bwino kugawana ndikugayana pang'ono inu mugayira uyo mugayira first kuti ngakhale mpaka na zaka 8 ndilipobe so nthawi yake mafuna kuti ndizikumbukira be kuti chinthu chindopangachi wina adzapitiza umapanga run so kuti zangokhala ndineyo Eric iziyo so kuti funa pochukira koma ndinangoona be kuti pakhale china yake kuti anthu azipanga identify themselves with bas koma factory ndi nangasiti ufuna tipange employ anthu ambirimbiri paja the 1 million jobs zikuchokera momwe moto nangasiti nditengako tanga mwina 10 wina atengako take so 10 wina 10 pakamadza atha basi thumba latani ladzaza mawu ako maliza Eric pamene tikutseka program ndotani ine ndingolimbikitsa chinyamata kuti kudikira kuja nkwabwino of course koma once you get started kuyamba wekha nkumachita china chake anthu amaona eti chabwino utatenga mwina zaka zingapo ukuchita komabe anthu ena akamabwera nkumadzaona kuti kangati munthu akuchita zakuzako tete because that mentality yoti ndizidikire wina akandipatse chakuti sizithandizira this morning ndimaganiza was like mentality yaje mamwe mapange nkhuku ikakhaulika limudzira paja eti kama nika kagogode kokha pakana katani katuluke mwichino moja because I hear kuti kakathandizira kama kamafa I'm sure you've heard of that agent before kamafa kwangu kachosa kacha now ukakhaulika kachosa paja now pomama nika munthu abwera azijetsereko then amazisiya kena zokaja zokha so nimaona be kuti ma stages awa mangothandiza kuti chabwino kumambira kuti siyeni tigube tipeze strength kena ngonthawi nake tatijetsere nkoni gagayo mukatijetsera gagayo nthawi nake muzapeza nafe tamba kujetsera anzathu so zimangothandizira kuti ine tikudikira thandizo komabe yamba nkona noka gogodani kachani eggshell ija tulukani then kena kwa other people come adzamba kuona kuti ine I think munthu yata athondipanga makuti apa makuti because this mentality yomani nakuti from day zero akuthandizire ndimaona bekuti umangokhumudwa wekha nangasi umakhala kuti sakubwera then kena kumamba kuti ayi bora ine ndingochoka mpite ku South Africa bora ndipite ku America inde vitani koma mukapeza so umene kujako mukayamba so from zero I think malanga omaliza akhala amenewo ndathokoza kwambiri zikamambiri mmene haso yanga mtsiku la lero yayendera ndithu kuno ku Eric's workshop kuona kuti kuli sapato zimene nditafika poyamba ndimata aya yakulu tanena ni chilungamo iyi mwapanga ndiniyo iyi koma ndithu sapato zimene zizi zimapangidwa malanowa kuchokera kungotolera zonse nkuzika pamodzi nkusokerera sapato ndithu yoneka bwino kuoneka kuti yapangika dzina langa ndine Songanani Silia kufikira nthawi ina pitizani kuoneka kanema wa Zodiac.